Ta awor mi a haña awa i mi tin mas ku binti aña kaba sin koriente. Kuminsamentu e di bèrdat e no tabata yega e penshon. E no tabata nada, e no por a yuda pa nada. Djis paga kos i nada ta resta. E bida di penshon ta tiki difísil pa hopi hende. Niun polítiko, niun, niun por bini aki banda nada bisa den, nada. Dan nan tabata primintí pero nunka el a wòrdu kumplí. Mi ta contento cu Mike Mike a lanta e pensioen, si no awor kinan lo mi no ta kinanan. Segundo aumento di e pensioen, mi ta hopi contento cu esey pasobra tog e ta yuda mas. Pasobra y awor bo tin un manera cu bo cumpra algo extra, bo comprende mi kimen? Pero danki na Mike cu su pinta hinca e pensioen cu nos por biba di dje ainda. E homber a bin yuda nos, mi no tin mas. Mi no tin mas bin na mi casa bin bisa mi algo. No, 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 no. E homber so. E minister Mike Eman. Cu a yuda nos pa nos por yega caminda nos ta. Hopi bon mi ta aprecia hopi. Nos ta e pa pueblo.